Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom, Amang Inang, selamat pagi, salam sukacita, salam Suneidesis. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hamu saluhutna. Amang Inang, tongtong ma satia manangihon hata ni Tuhanta saroncok-roncok ni ulaonta. Jala nuaeng Jesaya 26 ayat 3 mamangkulingi hita. Hombar tu sangkap na ojak do dipaian ho dame. Dame ma tutu. Ai marnalum ni roha mida ho do Ibana. Yang hatinya teguh Kau jagai dengan damai sejahtera, sebab kepada-Mulah ia percaya. Demikian firman Tuhan. Bapak, saudara-saudara, puji-pujian Yehuda, Juda kepada Allah karena kasih setia-Nya. Sungguh luar biasa kesaksian firman hari ini untuk kita, yang kita harus hidupi, harus renungkan dalam aktivitas kita. Yang pertama sekali, Bapak, saudara-saudara, yang hatinya teguh Kau jagai dengan damai sejahtera. Ya, Amang Inang ate, ya, teguhkanlah hatimu, apa pun yang terjadi, maka Tuhan akan menjagaimu dengan damai sejahtera. Apa pun yang kau hadapi, ya, saya yakin kita semua punya persoalan hari ini, saat ini juga. Alai molo togu do roham, ya, mardame sonang ma ho bahenon ni Tuhan i. Amin. Jika engkau teguh menghadapi semuanya itu, kekeh, ya, tidak mau menyerah, pantang menyerah nene, maka Tuhan akan menjagaimu dengan damai sejahtera. Maka firman ini juga mengingatkan kita, jangan engkau bersedih hati, jangan engkau menangis, unang mandele, unang marsak situtu roham molo tung adong pe nuaeng angka diadopihon ragam ni angka na masa i. Molo togu do roham, pos roham di Tuhan i, sai na jagaonna do ho dohot dame na manongtong na sian Tuhan i. Itu yang pertama, Bapak, saudara-saudara, ya. Yang kedua, sebab kepada-Mulah ia percaya. Kenapa orang teguh itu dijagai oleh Tuhan? Karena kepada Tuhanlah ia percaya. Ya, Amang Inang, ya. Tetap berpengharapan kepada Tuhan. Di sini jelas dikatakan, sebab kepada-Mulah ia percaya. Angka halak na porsea i, holan tu Debata do i marhaporusan. Angka halak na porsea i, holan Debata do dipangasahon. Angka halak na porsea i, holan Debata do pangalualuanna, ndang adong na asing. Maka dikatakan orang yang teguh hatinya Kau jagai dengan damai sejahtera. Ai holan tu Debata do ibana tutu porsea. Jadi molo tung adong pe tutu angka nuaeng sitaonon, arsak ni roham, Amang Inang, molo tu Debata do ho manongtong satia porsea, sai na jagaonna do tondim, sai na ramotanna do ho, na mardame sonang do ho bahenonna. Maka tetaplah memuji-muji Tuhan, Bapak, saudara-saudara, ya. Apa pun kejadian, persoalan silih berganti kita hadapi, sekali lagi, teguhkan hatimu, jangan goyah, Tuhan senantiasa menjagamu. Tuhan memberkati, Bapak, saudara-saudara, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin.